imelik . kes selle parve siis põhja laskis ? raiuvaid tükkideks ei ole lasknud . ei ole lasknud . kõik sakslased sõitsid saaniga , et ta oli ja mina väikse kelgu prõksa , et . natukene proovin . natuke ei saa ja palju ei taha . Joel , kuule , ma annan sulle selle vangistriku istu ja tõmba hoogi ja päris muidu , noh , annan ainult natukene . Tõnis . no ? ütle , Tõnis . ega mitte sina parve ei õhku lasknud . kuda mina teda lasin ? sa siis ei lasknud , Tõnis . ei lasknud . aga sa ikka jõe ääres käisid . kas parv oli siis veel alles ? no alles oli , mis sa tühja usutad ? mis te narrid siin kratsite , minge parem sinna pilliroo juurde , seal tore vaadata , kui vähjad parve ümber ronivad . aga kui sa valetad . mis te narrid , mis häda on mul valetada ? üks oli suur kui labakinnas ja õgis teisi . Lähme tüdrukud . Mine aga mine! Kui valetad, saad koiski! Arno! Kuhu sa lähed? Jõe peale. Ära mine! Kas tead? Sparg! selle parve lasin ikka mina põhja küll . miks ? aga kui nüüd hilja lahti lastakse , siis on sinu süü . ei . Teele ! aga Jõhkeri keeles kõigil sind vaatama tulla . aga miks ? kardab , et külge hakkab . aga sina ju tulid . oi , mina kardan . tere , kes ka ? tere , Ipile . kuule , räägitakse , et sind olevat ametist lahkunud . jah , seda küll , jah . Liible , Liible . Liible , ega sina ei ole ju süüdlane . mina tean , kes parve põhja laskis . hea küll , Arno .
Läskis, kes läskis, ega mina neil ikka jään, kelle lööma ei hakka. Aga kui välja tuleb, et sina ei lasknud? Ole nüüd, Arno. See puha prausti ja köstri on. Aga see olla pea. Oleks võinud veel mõneks päevaks koju jääda ja end kosutada. No tubli, istu. Istuge. Arno, Arno, näe. Toots, mis sa seal teed? Ei midagi. Aga mis sul seal põues on? Ei midagi. Mis ei midagi sul on? No, see veel puudus. Homme topid vast endale mõne põrsse põue. Mitte, miks sa kutsikast kooli vedasid? Kiirtappis ära osta. Toots valetab. Ta ise ütles, et temal on kodu kutsikas, kes tantsib ja trummil on. Mina ütlen midagi selle peale. Kuidas ei ütlenud midagi? Ära ta midagi, ta käis on täna kooli tuua. Jääge kõigepealt vait. Kuule, Toots. Jah. Mis sa arvad? Mis ma sinuga nüüd teen? Nurka ma sind ei pane. Sa jääd hoopi silma karistamata. Luba mulle, et sa täna enam ühtegi koerustükke ei tee. Kas lubad? Jaa. Et need asjad, mis sul taskus on, sind kurjale teile jahvatle. Tule launaks siia. Minu laua peale välja. Tule, tule, tule. Ma ei taha, teised näe. Ah soo, mine laule, et mine tuppa laua peale. Jah. Vii koer kõsini kaud sinna. Jah, jah.